tatanong ka. Ready ka na? Bibigyan ko sa'yo challenge. Lollipop sa bulaklak. Ready? Ano kapag kami tatlo na? Lollipop. Sabon. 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 Lollipop. Lollipop. Sabon. Lollipop. Sabon. Lollipop. Sabon. Kaya walang natatalo. Sabon. Ready ka na? Sabon. Lollipop. Lollipop. Sabon. Talo. Sorry. Ng challenge ng sabon sa lollipop. 100. What? Bro, what are you talking about, man?